Como integrantes del grupo 8 tenemos a Salazar Espinosa Rosalía, de la carrera de Ciencias de la Comunicación. Como segundo tenemos a Machuca Pajuelo Enrique, de Ingeniería Empresarial. Tenemos a mi persona, que es Reynoso Ascensios Milagros, de la carrera de Derecho. Tenemos a Lozano Becerra Lucero, de la carrera de Psicología. Iniciamos con la identificación de nuestro caso. Este es un adolescente de 14 años llamado Juan, el cual tiene una mascota, un labrador, con el cual la pasa muy bien, se divierten, pasan muy buenos momentos juntos. A pesar de sus gratos momentos, Juan pasa una dificultad, la cual es que presenta problemas por el hecho de que su labrador deja pelos ya sea en el sofá, en su ropa, en su cama, por todas partes. Esto le genera una gran incomodidad a Juan, ya que a pesar de que lo quiere mucho, genera un espacio desordenado en su hogar, y más cuando vienen visitas. Pese a todo esto, Juan ha utilizado diferentes métodos para poder librarse de los pelos de su labrador. Ha utilizado cepillos especiales, por ahí aspiradoras y muchos objetos más para poder librarse de estos, pero ninguno le ha dado buenos resultados. Esto ha generado una problemática, la que es la frustración por los pelos acumulados del labrador. Es por eso que Juan necesita soluciones efectivas, rápidas y de bajo mantenimiento, para que así pueda estar tranquilo y no se tenga que estar preocupando por la limpieza constante de su hogar. En este caso, mi grupo y yo tenemos como causas que la falta de un espacio de descanso definitivo para un perro dificulta. Como segundo es la disposición de un pelo de mascota en los espacios del hogar. Como tercer punto tenemos el perro ocupa superficies inadecuadas como camas, sillones. En las consecuencias tenemos lo que afecta a la limpieza, el orden de un hogar. Como segundo tenemos puede generar problemas higiénicos y salud, especialmente en las personas muy alérgicas. Como tercero tenemos lo que representa un ahorro de tiempo y esfuerzo en las tareas de la limpieza de un hogar. Fluidez. Bueno, ¿cómo podría Juan, un adolescente de 14 años que va a lograr el orden y la limpieza en su cuarto, lograr que su perro labrador no duerma en cualquier lugar ni deje pelos en toda la casa, evitando así la carga emocional que esto genera y sin recurrir a soluciones externas que aumentan su frustración? Bueno, para esto nosotros hemos realizado una lluvia de ideas, ¿no? Que a continuación, ¿no?, las mencionaré. Crear una zona exclusiva para el perro, un refuerzo positivo, rutina de descanso estructurada, ¿no?, un espacio cerrado de forma estratégica, mantas antipelos sobre los muebles clave, ¿no?, un cepillado regular y con propósito. Convertir la limpieza en una rutina corta y divertida. Zona de juego externa bien estimulada. Entrenamiento con comandos clave. Involucrar al perro en la rutina diaria. Rediseño emocional del espacio de Juan. Y diálogo con la familia sobre límites y apoyo. La solución que nosotros hemos seleccionado, ¿no?, es el desarrollo y uso de una manta antipelos para mascotas. Bueno, ¿cuáles son los criterios que nosotros hemos usado para esta solución? Bueno, el primer criterio, ¿no?, es que aborda el problema central, ya que ataca directamente el problema de la dispersión del pelo de las mascotas y la falta de un espacio de descanso definido para el perro. Otro criterio es la funcionalidad de innovación. Bueno, la manta está diseñada para contener el pelo de las mascotas, ¿no?, y está hecha de materiales de alta calidad que absorben rápidamente el pelo y es fácil de limpiar y reutilizar. Además,
Incorpora propiedades adicionales como la neutralización de olores, resistencia al agua y tratamientos antibacterianos. Otro criterio es los beneficios para el usuario. Mejora la higiene y el orden del hogar al reducir significativamente la presencia de pelos en muebles y superficies. Y también ofrece un espacio cómodo y atractivo para el descanso del perro, promoviendo una convivencia más armoniosa. Bueno, esta solución representa un ahorro de tiempo y esfuerzo en las tareas de limpieza y puede tener un impacto muy positivo en la salud respiratoria del usuario. Otro criterio es la integración estética. Bueno, su diseño estético y funcional permite integrarla armoniosamente en diferentes ambientes del hogar sin comprometer la decoración. Otro criterio es el enfoque práctico y sostenible. Responde a una necesidad cotidiana con un enfoque práctico e innovador, combinando funcionalidad, comodidad y también sostenibilidad. Bueno, la originalidad. ¿Qué es lo que hace única a nuestra solución? Bueno, nuestra manta antipelos se diferencia de los productos convencionales porque incorpora propiedades especiales, ¿no? Como la neutralización de olores y tratamientos antibacterianos. Además, es resistente al agua y tiene un diseño estético y funcional que permite integrarse en cualquier ambiente del hogar sin afectar la decoración. Estas características mejoran tanto la experiencia del usuario como el bienestar del animal. Construcción de nuestro producto. ¿Cómo construimos la manta antipelos? Nuestra manta antipelos es un producto innovador diseñado específicamente para combatir la caída de los pelos. Basta hecha a materiales de alta calidad que absorben rápidamente el pelo. Es fácil de limpiar y reutilizar, lo que reduce el costo de la contaminación. Durante la creación nos enfocamos en selección de telas resistentes, cómodas y sostenibles. La manta fue probada y ajustada para asegurar el cumplimiento de funciones al ambiente y la comodidad a la mascota. Bueno, en la malla receptora nosotros hemos podido ver estos puntos. Como por ejemplo, las cosas interesantes, bueno, de forma resumida, es que los diseños pueden ser personalizados, que son de fácil uso, que no son muy costosos, que son de precios accesibles y que puedes darle muchos usos. En las críticas constructivas, bueno, se podrían usar colores pasteles que están de moda. También debería venir un cepillo especial para sacar los pelos, ¿no? Y también nos dicen que hay pocas opciones de diseño. Bueno, ¿qué preguntas nuevas tenemos? Bueno, ¿qué tipo de tejido es más efectivo para retener los pelos? ¿Qué pelos se desprenden al sacudirlos? O si se necesita algún accesorio especial. Los materiales son reciclados, son sostenibles, ¿no? ¿Y qué mecanismos se pueden incorporar para facilitar la limpieza? En lo que respecta a las nuevas ideas, bueno, sí, se puede implementar el tejido electrostático, ¿no? O un rodillo de pelusa integrado, ¿no? También una tira de limpieza desmontable, una capa vibratoria o agitadora, ¿no? Y incorporar también un rodillo especial para sacar los pelos. Bueno, en la evaluación de nuestra malla receptora hemos podido identificar algunas necesidades que requieren ser mejoradas. Por ejemplo, mayor eficacia en la recolección de pelos. Los usuarios expresaron que lo que ellos más requieren es que las mantas realmente puedan atraer los pelos de sus perros. Luego también es la comodidad y suavidad para la mascota. La función principal es antipelos, pero también requieren que sea muy cómodo para que sus perros siempre puedan estar en la manta. Y también la estética y variedad de diseños. Bueno, lo que nos muestran es que ellos también quieren que pueda ser estético para que no pueda desestilizar, ¿no? Los formatos, ya sean de sus dormitorios, de sus salas, ¿no? Del lugar donde el perro pueda habitar. Hice unas mantas para los pequeños y les voy a enseñar. Miren, con esa tela peluche y esa tela polar corté un cuadrado. No tiene que ser perfecto, depende del tamaño de tu pequeño. Y tanto en el peluche como en el polar cortamos un cuadrado. Luego de ello, con la máquina de coser vamos a unir los 4 costados
Ya si tú deseas le puedes poner algún tipo de diseño o lo que tú quieras, pero algo básico es así la presentación. Adentro el peluche, encima el polar hipoalergénico y ya está. Listo para que ellos lo puedan usar. Y miren acá, Donita estaba súper calientita, Luquitas también. Los hice en un solo color porque no tenía más tela. Besitos. Bueno, en el error como parte del aprendizaje, todos los miembros de este equipo somos de distintas carreras, ¿no? Y ya que llevamos este curso de manera virtual, ha sido muy difícil la comunicación y poder juntarnos, ¿no? Para poder realizar los trabajos, las tomas de decisiones y definir todas nuestras ideas. Ha sido muy complicado, pero a pesar de todo esto, hemos podido concordar, ¿no? Y poder terminar nuestro trabajo. La confianza en el equipo ha tenido dificultades ya que encontrábamos algunos integrantes de nuestro equipo que no concordaban con los tiempos, algunos tenían dificultades para poder ingresar a las clases, así como en las reuniones para poder realizar tanto trabajos que nos dejaban como responsabilidades que teníamos. Algunos otros se llegaron a inhabilitar y es por eso que nosotros tomamos la decisión de continuar solo con los que sí estaban dispuestos a poder continuar con el curso. La comunicación es fundamental en un equipo y sí, en nuestro grupo hemos tenido dificultades también con respecto a esta, pero también hemos sabido poder resolverlo, ya que no todos opinábamos de la misma manera, teníamos pensamientos diferentes o a veces no llegábamos a ponernos de acuerdo. Pero después de dar todas nuestras opiniones, nos poníamos a conversar entre nosotros para poder llegar a un solo acuerdo sin haber excluido las ideas de ningún integrante del equipo. Conclusiones. Como primera conclusión tenemos, el problema central identificado es la dispersión incontrolada de pelo de mascota en el hogar, lo que genera problemas de limpieza, orden, higiene y salud, especialmente para personas alérgicas. Un desafío adicional es la falta de un espacio de descanso definido para la mascota, lo que lleva a ocupar áreas inadecuadas. La solución creativa propuesta como solución 2 es una innovadora manta antipelos para mascotas diseñada para contener la caída de pelo y delimitar el espacio de descanso del animal. Esta solución se destaca por sus materiales de alta calidad, absorbentes, fáciles de limpiar, así como por la incorporación de propiedades adicionales como la neutralización de olores, resistencia al agua y tratamientos antibacterianos, lo que mejora la experiencia del usuario y el bienestar del animal, integrándose además de forma estética en el hogar, para que nos dé mal aspecto. Y como solución 3 tenemos los principales beneficios para el usuario radican en la mejora de la higiene y el orden del hogar al reducir significativamente la presencia de pelos en los muebles y y en las diferentes superficies. Asimismo, al ofrecer un espacio cómodo y atractivo para el descanso del perro, se promueve una